Hon lei bol ho hen lang, pahcha lei bol ho jong le, har. Hiche, eihon gam sunflower tiuvin. Nisapah gam ahi. Hiche ana toh akung kidimun. Hiche hi aha kiladoh ahitan. Hipa hi aha kiladoh lou lai. Kung hichan gei ahi. Keu ta. Hiche jong aha kiladoh lou lai. Athum ai, lha thum, lha li tabang tai. Hiche atui. Hiche ahitai. Tua hi ichan gei a pha ham ti chu ken jong kum nga masang peh a hi kan vet pen ahitan, aphat dan chu het thei jeng ahin, alangkhat na akoma kom la katu jong hi akichap lou vanga ava lha le ho ni ta hi ahin, ahoisah jeng. Hiche haithei jong hi hinglel kei ahin. Tun hung hingdoh tan, abanin mai ho jeng jong khu abul a kichap ji a, champra chunglang peh a jamdoh ahitai, champra ho jong ti ahin, lang peh a pahcha jong khu, hiche tui jong kichap ma kona ichan gei a hung pahdoh ahin, mai ho jong ga dan dan chu neh jou jam talou, tua ga. Hichun hon bol ho le pahcha lei bol ho nadei u le, liter 1 na 10. Liter 10 chan nalah ding le home delivery jong hithei. Amun a nahung a liter 10 nachoh le, half liter ham, 1 liter ham chu nakimu hap thei. Ti ahi e. Hichun igam u ileiset u ho hi, ithah sem lou le muchi ja kitu jong la phachom poi, lei thah sem a har. Gamsung boi toh, har company a ho la imu jou tapon, chu hi imanchah uva ahile, tanglou bia anche lou hing neh diu ahi. Tekah na in, ichan gei a pha ham ti chu, khat in vetsah kit inge. Hiche har tui a kona um tam. Hiche ahin. Champra jong lha ti jong ahin hoi thei dan chu. Keiho na tamjo hiche har kasem a kona hi hung hoidoh ngen ahi. Changpal itiuvin chong hi. Ichan a ahin hoi a, boh lip jeng, nou chet jeng hi. Tua hi mun theh ding na mo le, advance hon nang kikoi thei tai. Koima chan choh lou jong le kei jong kajah khop lou hi. Jua gal a kona ivet u pahcha chu hiche ahitan. Hiche har tui a kona hi nasatah a ichan gei pah ahin. Mai sao tah jamna sempi ding kisem jou lou e. Kisem man lou lai. Hichun u le nao, hatoh a itoh uva, habol a kibol lou le, tu idinmun u vetna le, sanga hung genthei nalai diu ahin. An me beh toh louva, neh theina ding pa igel u ngai ahin. Muchi chi vo, cement bora khat seh seh jong melcha pom, ahile melcha rong phung khat natudoh le, vei a nakilhah diu tam ti hung ngai ahi ve. Hijeh chun tunia hi, ken kaboipi, choh jong ngai louva, igamsung uva dimset, hiche sunflower, gam sunflower la hal kasem chu, keiya aphatchom banga nangho jong phatchom hen ti deisahna tunia hi, adei dei in hung kichoh thei teng le, sem jong ikisem thei u ahi, ti pa chu kadeisah jeh a hiche hi video hi kahin sem ahi. Avei jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin sei.